Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ мчыбжьык аԥхьа адәҭыҵра мҩаԥнагеит. Аруаа халеит Ҵабалҟа, дара араҟа абџьар ԥыршәон, имҩаԥыргон аҽазыҟаҵарақәа. Арра ҳаиртә мчқәеи артиллериеи атанкқәеи аибашьыгатә дронқәа зырԥыруа агәыԥ ирнаҩс, убасгьы аҽазыҟаҵарақәа ирылахәын Гәылрыԥшь араион ахԥатәи арезервтә ахысратә бригадеи ахԥатәи абаталиони Аҟәатәи арезервтә баталион аршьаҟауааи Урыстәыла атәылахьчара аминистрра абжьбатәи ар рбаза акәалӡтәы техника гәыԥи. Аҽазыҟаҵарақәа рлегенда инақәыршәаны, шьхала ижәылоз ампыҵахалаҩ ибригада ахьыҟоу аҭыԥ ашьақәыргыларазы ишьҭыԥраауеит аибашьыгатә дронқәа. Урҭ иҟарҵоз авидеоҭыхымҭақәа рыла ҳаруаа еилыркаауан дара рхыԥхьаӡареи бџьарла реибыҭашьеи. Анаҩс адронқәа арҭҟәацгақәа ркажьра иалагоит ржәылара аԥырхага арҭарц азы. Ашьха илбааны акаршәра зҽазааигәазтәыз аӷа дахьыҟаз аҭыԥ кылкаан аихсра иалагоит артиллериатә шьақәгылақәа рыла. Абнареи ахәы ҳаракқәеи шырԥырхагазгьы, акомандаҟаҵаҩцәа рыдҵақәа рынагӡара иалагоит зҽыҵәахны игылаз атанкқәа. Сейчас же он прямой на вопрос. Убри аамҭазы аиҩхаақәа ирҭыԥрааны аидысларақәа ахьцоз аҭыԥ аҽазааигәанатәуан Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа рвертолиот. Уи акомандир Инал Гәынба идҵала икылкаан ахысра иалагоит. Ари ажәылараҿ ҳаруаа ҷыдала рхы иадырхәон аибашьыгатә дронқәа, ампыҵахалаҩ ихымҩаԥгашьа ашьақәыргыларазы. Ашьҭахь зегь ҳасаб рзуны иӡбан адесант артәара. Авертолиот акомандир Александр Кәаӡба ахсаалаҿ изырбаз аҭыԥаҿ даннеи, адесант ажәылара иалагеит, иқәылоз ампыҵахалаҩ ԥхьаҟа дзымцо иаанкыларазы. Абасала, Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан ирзырбаз адҵақәа зегь нагӡан. Уажәраанӡа иҳамамыз абџьарқәагьы алаҳгало ҳалагеит, аҽазааҵара иаҳагьы иҳарҭбаауа ҳалагеит, алҵшәақәагьы иаҳагьы еиӷьхо иалагеит. Иаҵумшьыргьы ауӡом, игәоумҭаргьы ауӡом, иалахәыз арезерв роуп зегьынтәарак, иҷыдоу архәҭақәа рыдҵақәа нарыгӡартә аҟынӡа аԥышәақәа роуа убри аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон. Ари абжьаракгьы, уи адагьы уаанӡагьы аҽазыҟаҵарақәа еиӷьхар амҩа ҳануп, ииашангьы ҳануп, агәанагара сымоуп, хымԥада. Ҭабуп умҳәар ауӡом аҳәынҭқарреи имчрақәеи, аԥыза-министрра роума, зегьынтәарак ацхыраара иҟарҵо, алҵшәа иахьа ахәшьа арахә бзиа ақәургылартә иоуп, избанзар иҟарҵаз аӡә иамгаӡеит, аҳәынҭқар ахьчара амҩа иашан ҳануп ҳәа бзиа агәаанагара сымоуп. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит арезервистцәеи аруааи аимадара бзиа шаадырԥшыз. Иҳәеит Ҵабалтәи адәҭыҵрақәа рыла аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара шхыркәшаз. Иубаратәы иҟоуп аруаа бџьарла реибыҭашьеи џьаԥҳаныла реиқәыршәашьеи акыр ишеиӷьхаз, иҳәеит Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба. Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгараан зҽалзкааз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.